Azul, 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 ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi, srid tmeddit, akken nwulef i d-nettawi mkul tameddit, akka srid dakini seg Tizi Wezzu, anda ad d-nawi kra isallen sya u sya icudden ɣer wayen d-ittilin daki Tizi Wezzu, ladɣa tarbaɛt n leqdic, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, anda ad d-nawi, ad d-nesqerdec kra n tlufa, ad d-nawi kra isallen fell-as, ar wanda tewweḍ, ar wanda tetteddu, anda ara d-negri, anda ara d-negri, anda ara d-negri. Voilà. Donc, ad d-nawi kra isallen, umbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun. Ad wen-d-iniɣ kan, balak di lmezwir, ma tebɣam ad nebdut s kra isallen yessefraḥen, ayen yessefraḥen d ixulaf n la JSK i terra professionnel ass-akini la JSK, tessuli-ten-id, wakini d Belɛezzuz Muḥemmed Ḥabib, Maɛziz Salim, Daybac Usama, Bercic Yanis, stenyan les contrats-nsen ass-akini s wudem unṣib, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan srabes n taywant la JSK, s ttawil-nsen n Facebook. Ihi, arrac-akini, ncallah, ad ten-iḥrez Rebbi, ad aẓen ar zdat, ad uɣalen senior, ad uɣalen professionnel, d ayen yessefraḥen. Mazal Dahlal Bedreddin, yiwen ulɛab ifazen, c'est un grand buteur en devenir, mazal ur yewwiḍ ara, axir ur yesḥir ara, akked Fataḥ Smaɛil diɣenni, mazal heggan-asen-id les contrats-nsen bac ad ten-stenyin, ad walin tura nutni ad ciwren iman-nsen, ad ciwren ṛṛay-nsen, u ad walin ma ad d-kkin neɣ xaṭi. Ihi, d wakini i d isallen yessefraḥen i d-iwwin ɣer la JSK ass-agi i d-iffɣen s wudem unṣib sɣur la JSK, anda diɣenni isallen-akini rnan-d d ayen imahat yessefraḥen, mbeɛd imi neẓra la JSK tewwi-d yiwen ulɛab d ameqqran, ifaz, yuklal leqder, yuklal ad tettkel fell-as la JSK, waki d Ɛeddadi Tewfiq, akken teẓram, i yestenyan ussan-agi kan, yestenya bac ad yelɛeb di terbaɛt n la JSK. D ayen yessefraḥen, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, ad d-nawi awal fell-as, ladɣa le parcours-ines, u diɣenni ula d kunwi tzemrem ad d-tawim awal fell-as. Ayen imahat izemren ad d-yawi aɣbel d lexbar i d-iffɣen belli, i yeqqaren belli la commission de discipline, la LFP, donc, teɛreḍ-d Mellal akked Ṭariq Ɛarama ad rzun ass n 10 yunyu, le 10 juin, ad ɛeddin zdat la commission de discipline, mbeɛd ayen d-yeḍran akken teẓram, ladɣa ṣṣut-nni i d-iffɣen, la communication yellan gar Crif Mellal akked Ṭariq Ɛarama. Ṭariq Ɛarama i d-yeqqaren belli waqila ḥebsen-t deg umkan-is, ɣef uqerruy n CSC, neɣ deg umkan-is d imḍebber, gar imḍebbren imezwura n CSC. Donc, yezmer lḥal ur neẓra ma ad yerzu, ma yella yeḥbes dinna, d acu, anda ara d-yeggri. Ma Crif Mellal, ad d-nuɣal ɣer wayakini, ladɣa iḍelli, akken teẓram, tella-d yiwet la conférence de presse di tama n Fransa, di Lpari, mačči d la conférence de presse, conférence débat i d-thegga neɣ i d-tessuli tiliẓri neɣ la chaîne de télévision Berbère Télévision, le groupe Berbère Télévision. Donc, di le siège-nsen di Montreuil, d anda i d-wwin awal ɣef aṭas n tlufa, aṭas i d-iḥeḍren dinna, aṭas n yisteqsiyen, aṭas llant kra teḥricin, ḥercawen, qrib ruḥent ḥercawen, ladɣa ticki yiwen ad yeṭṭef amikru, ad ihedder s waṭas, xas netta yebɣa ad d-yawi, yebɣa ad d-yessefhem, yella yiwen yebɣa ad d-yessefhem d acu yettwali tamuɣli-ines, llan wiyaḍ ḥaren, netta yebɣa calmement ad d-yexprimi taswiɛt-nni neɣ tagnit-nni, imahat tina kan i d-nufa, imahat di la conférence yakini débat, conférence débat, d'ailleurs, yesmekta-t-id netta yenna-k, c'est une conférence débat, c'est pas une conférence de presse, donc on va débattre, ad d-iniḍ, ad d-iniɣ, akka i s-semman s wudem unṣib, ḥaca tinna, mi nniḍen akk i t-yecbeḥ i la conférence débat yakini i d-yellan, anda Crif Mellal akked Ɛibud, surfet-iyi, rran-d s ttfaṣil, rran-d, surfet-iyi, rran-d s ttfaṣil ɣef isteqsiyen akk n wid i d-yerzan ar dinna, wwin-d awal ɣef kullec, imahat akka ciṭuḥ ad nuɣal ad d-tawim, ad d-tinim, wa d-nini ɣef wayakini. D wikini, donc ad d-nawi ɣef wayen d-yenna Crif Mellal, ama di lɛalaqat-ines akked d weɣlif n waddal, ilemẓiyen n waddal, ad d-nawi diɣenni akkit leḥwayeǧ i d-yerra ɣef aṭas n tlufa, yella-d le débat, anda diɣenni i d-yewwi ɣef les joueurs izemren ad d-rzun ɣer la JSK. Donc, voilà, wwi-d ɣef Franck Dumas, amek Franck Dumas ma ad ikemmel neɣ xaṭi, yewwi-d ɣef aṭas, yewwi-d ɣef le stade, isemmi, amek ara s-semmin i le stade n Buxalfa, yesɛa déjà isem stade n Buxalfa, meɛna ad s-semmin ɣef, ad yawi isem imahat n Meɛtub Lwennas. Crif Mellal yenna-d ṛṛay-is deg waya, yegzem-itt d ṛṛay-is, amek, umbeɛd ad d-nawi fell-as. Umbeɛd diɣenni ad d-nawi d acu i d-yerra Ɛibud Milud diɣenni, yewwi-d awal ula d netta ɣef aṭas n tlufa. Ma tebɣam ad d-nawi akk ɣef wayakini, donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem akken twulfem ɣer wuṭṭun 07 72 13 88 88, anda ad d-tinim ṛṛay-nwen, ma twalam la conférence de presse-nni neɣ xaṭi, ad d-tawim ɣef temsal i iceɣben la JSK, akka am le stade, l'homologation, d wayen i yettraǧun ar zdat, ladɣa la Ligue, tamsalt la Ligue des Champions, donc, ad d-tekki la JSK, donc c'est une autre dimension. Amek ara d-teḍru, amek ara le financement la JSK, ar wanda akk teḥwaǧ akini. Donc, ma tebɣam ad d-tawim ɣef waya, tzemrem ad d-tessiwlem ar wuṭṭun 07 72 13 88 88. Donc, akka nebda-d s wayen lɛali, ncallah ad nfak s wayen lɛali. Ixula, surfet-iyi, iwet-iyi ciṭuḥ ubeḥri, yernu teẓram amek, mazal-aɣ imahat ass-agi neɣ ad nernu azekka n Remḍan. Donc, voilà. Donc, ad nebdu imahat s lexbar-akini. Donc, Crif Mellal akked Ṭareq Ɛrama, atan convoqué-ten neɣ invité-ten-id ad ruḥen ad ḥeḍren, ad bedden zdat la commission de discipline, ad hedren ɣef temsalt-nni n match n l'USMA CSC, ladɣa diɣenni amjaddal, ambaddal n wawal gar-asen, akken imahat ad iqelleq, ad aɣ-iqelleq kra. Ayma iban-d mbeɛd d acu ara d-yeḍrun, d acu ara texdem la commission de discipline akken diɣenni. Llan kra n wawal yeqqaren belli ttheggin-as i Crif Mellal bac ad t-ḥebsen akk di le sport, di sport national, le mouvement national. Meɛna, amek ara d-yeḍru wayakini? Ur yezmir ara ad d-yeḍru kan akka, mačči d nutni i izemren ad xedmen ayakini. Ayakini ad yali dans un cadre politique, anda imahat d aɣlif ilemẓi n waddal, imahat izemren ad yeṭṭef la décision akini, mais amek ara tt-yeṭṭef, u diɣenni d acu i tezmer ad d-tawi. Donc, akkagi, ad ɛiwdeɣ kan ad d-iniɣ ihi, llan rebɛa ileɛɛaben yellan espoir, donc ad d-alin ɣer l'équipe senior, anda ad stenyin les contrats professionnels-nsen, stenyan-ten normalement. Belɛzuz Muḥemmed Ḥabib, Maɛziz Salim, Daybac Usama akked Bercic Yanis. Dahlal Badreddin akked Fatḥ Smaɛil, heggan-asen-id les contrats-nsen bac ad ten-stenyin, ad uɣalen des professionnels. Mazal ur ten-stenyan ara. Surfet-iyi. Ad twalam taɣect-iw. Forsiɣ cwiya taɣect-iw. Icbi-d Rebbi, ilaq ad testeɛfuɣ kra n ddqayeq. Wa ad d-nuɣal ɣer wayakini. Donc, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-twalim Tizi Uzzu, attan Tizi Uzzu ɣur-wen, d iṭij, yeḥma lḥal ass-akini, yeḥma lḥal aṭas. Voilà. Tettwalim-d Tizi Uzzu, mazal la circulation tleḥḥu akken iwata, d iṭij, iṭij yebda yettali ɣef iberdan, akka ciṭuḥ ad yessali ar tɣaltin, umbeɛd ad yaddan ccix, wid yuẓamen ad ruḥen ad rẓen Remḍan, wa ččen ṣṣaḥa tɛebbuḍin-nsen. Voilà, ihi, dqiqa kan cwiya n lmusiqa, umbeɛd ad d-nuɣal ɣur-wen. Ad nebdut ihi ɣef wayen i d-yewwi Crif Mellal, ladɣa i la conférence-nni i d-yellan di BRTV, i d-yellan srid, iɛedda-d srid la conférence-agi, yesɛeddan-tt-id srid BRTV di ttawil n Facebook. U tzemrem ad twalim la vidéo di la chaîne web n Berbère Télévision. Donc, tamezwarut, steqsan-t, gar yisteqsiyen i steqsan, nnan-as ma yella aɣlif ilemẓiyen n waddal neɣ le ministre de la Jeunesse et des Sports, akkagi Raouf Bernawi, ma yella yettaṣel-d yid-s, yenna-yas ur d-yettaṣel ara yid-i, meɛna iḍelli neɣ ussan-akini, yiwen iqerreb-d ɣur-s, yenna-yas yebɣa ad ak-iẓer, donc c'est un intermédiaire kan, yenna-yas yebɣa ad ak-iẓer, u ɛla ḥsab Crif Mellal yugi ad yemlil yid-s, donc yenna-yak ur sɛi ara d acu ara s-yini neɣ d acu ara s-id-yini. Voilà. Crif Mellal diɣen ikonfirmi-d belli yesɛa un enregistrement nniḍen, mačči, teẓram yeffeɣ-d yiwen un enregistrement déjà, yenna-yak, donc yesɛa un autre enregistrement ara d-yessufeɣ akka kra ar zdat, ad d-yehder fell-as. Yewwi-d ɣef aṭas tlufa, anda yenna-yak la JSK dduklen-as, bɣan ad tt-ǧǧen ad d-tufrar, ama yewwi-d l'exemple-nni, le match n l'USMA akked, le match n l'USMA akked Bordj Bou-Arreridj, donc la ligue de football professionnel, dduṛ i texdem deg waya. Yewwi-d ɣef l'arbitrage-nni n Médéa, yesmekta-d d acu i d-yellan. Crif Mellal yerra-d un hommage, ixdem un hommage, yerra tajmilt i les supporters n CSC, anda i d-yenna belli les supporters n CSC fehmen tamsalt, ur sen-yeɛǧib ara wayen yeḍran ɣef le match-nni n Bordj Bouarridj akk d l'USMA, akken teẓram, mačči l'arbitrage, ayen yeḍran gar le CSC akk d l'USMA, donc di le match-nni. Diɣenni, balak tamsalt n l'USMA, diɣenni le communiqué-nni i d-tessufeɣ akkenni, ur s-yeɛǧib ara i Crif Mellal, yenna-yas ɣelṭen leɛbad, yenna-yas c'est pas mon intention nekkini ad sxedmeɣ les voyous, ad ten-ceyyɛeɣ ar Constantine, yenna-yas mačči les voyous, wid isemman les voyous, d nutni kan qui assume awal-akini, ur ilaq ara ad t-id-inin. Donc, d wakini, u mbeɛd yella-d le débat, yella-d le débat ɣef temsal-akini, anda diɣenni yewwi-d Crif Mellal ɣef aṭas n tlufa, ɣef les joueurs, anwa ara d-yawi, anwa ur d-yettawi ara. Donc, umbeɛd ad d-nuɣal ciṭuḥ, ciṭuḥ fell-asen. Qwant tewriqin ɣur-i ass-akini. Donc, ma tebɣam kan ad d-nuɣal akka ciṭuḥ, ad nxeddem un petit peu kra les pauses akka musicales pour nous permettre de nous organiser. Voilà. Surfet-iyi ihi. Ad d-nuɣal akka di dqiqa neɣ snat. Tura ad nuɣal, ma tebɣam, les recrutements, ma tebɣam ad nuɣal les recrutements, la JSK, d acu i tettwali, amek i tettwali ar zdat, mbeɛd, bon, atan llan les joueurs akini n espoir ara d-yalin ar senior, donc ara yuɣalen professionnel diɣenni, llan amateur, umbeɛd Ɛeddadi Tewfiq i d-recruté di Lemdeyya, yelɛeb i Lemdeyya, Crif Mellal yenna-d akkenni belli ad d-awin sin les Africains, sin Ifriqiyen ara d-awi, u yenna-d belli aṭas les joueurs nniḍen, aṭas les joueurs nniḍen i izemren ad d-ruḥen ar la JSK, mazal n'ont pas conclu. Donc, yenna-yak aṭas n wid izemren ad d-ikin, llan wid ara d-yuɣalen. Yewwi-d awal ɣef Ḥemza Banuḥ. Ḥemza Banuḥ yenna-yak d ṣṣeḥ, nehḍer yid-s bac ad d-yuɣal, nnan-as, imaɛat les supporters ur bɣan ara, llan wid ur yebɣan ara, yenna-yas, on va pas écouter les supporters, nxeddem leqdic-nneɣ, nekni yeẓran amek ara teddu temsalt. Yewwi-d awal ɣef Ɛibud, catégorique, yenna-yak ur d-ittuɣal ara ɣer JSK. Ayen ur d-ittuɣal ara, yenna-yak iban ur d-ittuɣal ara winna, axaṭer ḍran-d lmacakil, neɣ les relations n'ont pas été bonnes yid-s, donc ur d-ittuɣal ara, yenna-yak Ɛibud, c'est catégorique. Rayaḥ, yenna-yak ur d-ittuɣal ara ula d netta, acuɣef? yenna-yak il n'est pas performant, yenna-yak ad d-awiɣ yiwen qui n'est pas performant, alors que sɛiɣ wid yellan performants, din i d-yehder ɣef ixulaf akini bac ad ten-id-ssalin ɣer d asawen. Donc, voilà, yewwi-d Crif Mellal, yewwi-d ɣef Franck Dumas. Franck Dumas, amek tamsalt, ma ad ikemmel Franck Dumas neɣ xaṭi, ɛla ḥsab Crif Mellal, yenna-yak iḍelli, imahat, yenna-yas ass-akini tameddit-nni, donc iḍelli tameddit, ad yili yehder d le manager n Franck Dumas, axaṭer Franck Dumas iruḥ ar Cambodge, atan di tmurt n Cambodge en vacances, netta akked twacult-is, bac kan ad nẓer belli, ɛla ḥsab kra isallen, tameṭṭut-is tmurt n Cambodge, donc yerza ɣer dinna, yenna-yak, bon, nekkni, on a revu les objectifs-nneɣ, est-ce que ad ten-iqbel neɣ xaṭi, Franck Dumas, yenna-yak nesɛa un contrat pour 2 ans, donc mazal-as-id aseggas, est-ce que ad yeqbel, il va revoir, suivant ayen i nettwali l'ambition-nneɣ, yenna-yak ma ur t-yeqbil ara, la JSK tesɛa toujours un plan B. Tesɛa un plan B, donc yezmer lḥal Dumas ad iruḥ, ou s'il n'accepte pas les objectifs n la JSK ijdiden. Ma d tamsalt n stade, yenna-yak il n'est pas question ad nruḥ ad nلعب i 5 juillet. Yenna-yak le retard du stade akkin, yenna-yak yuzzel-aɣ ɣer lwali, ɣer DGS, yenna-yak nniqal weɛden-aɣ ad ifak i décembre-nni iɛeddan, taggara nnan-d i yebrir, umbeɛd tura le mois d'août, yenna-yak lweqt ideg nwala nekkni lexdayem di stade akkin, ils sont à l'arrêt, les travaux, ils sont à l'arrêt, ɛla ḥsab-is, akken t-id-yenna Crif Mellal. U diɣenni yeṭleb bac ad d-tili une enquête fell-as, ɣef le stade-akini, aṭas i yecceg idrimen ɛla ḥsab-is, u yenna-yak ilaq ad d-tili l'enquête fell-as, u ladɣa yenna-d aɣlif ilemẓiyen d waddal, ilaq ad yefk l'importance i takini, au lieu ad yettxeyyir anta tarbaɛt ara irebḥen championnat, ma d JSK neɣ d l'USMA. F yisem ara yawi le stade n Buxalfa, ɛla ḥsab Crif Mellal, yenna-yak nekkni ngezzem-itt, agdud yenna-d d isem Meɛtub Lwennas, nekkni d isem Meɛtub Lwennas ara yawi le stade akini, yenna-yak nekkni ad nheggi la grande pancarte, neɣ amek ad s-semmiḍ, bac ad t-nplasi, ad nɣer i les supporters, ad nruḥ ad nplasi, ad s-nsemmi i le stade akini s yisem Meɛtub, s yisem Meɛtub Lwennas, u tfuk temsalt, yenna-yak le peuple a choisi, ccɛeb ixeyyar, akka i t-id-yenna, ccɛeb ixeyyar, agdud ixeyyar, voilà amek tamsalt ara tuqem. D acu i d-yenna nniḍen Crif Mellal? Yenna-d Yuba Uqasi yexdem une erreur, effectivement, mais nekkni d arraw-nneɣ, mačči ma yexdem yiwen tarwa-nneɣ l'erreur ad t-nneɣ, ala, ilaq ad s-nefk une occasion de se racheter, donc on va lui pardonner. Donc voilà, Yuba Uqasi ad yeqqim i la JSK, ad yuɣal sans problème. Voilà d acu akk i d-yewwi Crif Mellal uqbel ad yebdu le débat. Ma d Ɛibud yeɣra-d, iger-d tiɣri i wid iruḥen ad d-ikkin, bdan ttpuzin des questions, yenna-yak ilaq ayen iɛeddan, ayen iɛeddan, mačči d l'histoire, ayen iɛeddan, llant tlufa iɛeddan, ma diri-tent, ḥercawit, yenna-yak ayen iɛeddan, ilaq ad ten-ttut, nekkni ad nxeẓer kan tura amek ara nqabel timsal, wamek ara naẓ ar zdat, d acu i ɣ-ittraǧin ar zdat, yenna-yak, iṭleb-d i les supporters bac ad ilin à la hauteur de l'anniversaire n la JSK, 50e anniversaire, ideg i d-tuli ɣer weḥric amezwaru. C'est la seule équipe au niveau national ur yuɣalen ara ar weḥric d akessar, ur ilaq ara ad tuɣal d akessar. Yenna-yak aṭas, imi d-hedren ɣef la prospection, yenna-yak tamurt n Leqbayel teččur, mačči kan ɣef la prospection, d irgazen n tmurt n Leqbayel, yenna-d qwan yergazen, malheureusement, on leur a pas facilité les choses, donc llan kra marginalisé-ten, c'est dommage. Yenna-yak nekkni ad nexdem leɛǧeb pour la JSK, voilà. Donc il est déterminé, akken t-id-yenna netta Crif Mellal. Yenna-yak les sponsors qqlen parce qu'ils ont confiance, u tis snat, yenna-d nekkni ur s-neṭṭalab ara idrimen, ad ten-nṣerref, ad ten-nuqem, nettak-asen des opportunités anda zemren ad d-ɛiwnen, u ad walin lemɛawna-nsen, ad tt-walin akka matérialisé. Donc yenna-yak la JSK dérange, donc il a appelé à l'unité. Wagi d-yewwi Ɛibud, imi d-yehder abrid amezwaru, umbeɛd yella-d le débat, yella-d le débat, ad nexdem une pause, umbeɛd ad nuɣal ad nwali d acu i d-yellan i le débat diɣenni, débat yeḥma ciṭuḥ, mais dans les règles de l'art, ad nuɣal akka dqiqa neɣ snat. Nettkemmil srid-nneɣ, donc srid, anda tikkelt akkenni ad d-nawi d acu i d-yellan di le débat i d-yellan, le débat i d-yellan gar Crif Mellal, Ɛibud, akked l'animateur n BRTV, Lounis Temzi, qui a géré tadwilt-akini. Donc yella-d ɣef le financement, anda Ɛibud Milud yessefhem-d amek, d acu d iɛekkiren i d-yellan bac, neɣ d acu i ttqelliben la JSK ar zdat, ḍemɛent di les supporters ad d-bedden ɣur-s ar zdat, yenna-yak nettqellib en toute légalité, amek zemren les supporters, ladɣa wid yellan berra, ad ɛiwnen la JSK. Yenna-d mačči ad nettruḥ ar daka ar Fransa, ad aɣ-id-takem 100 euros, 200 euros, 50 euros. Yenna-yak xaṭi, mačči akka. Yenna-yak ad yili par virement, kul yiwen anda yebɣu yili, ad yexdem un virement vers un compte, bien sûr, n la JSK, anda yenna-ak win d-yefkan asantim yezmer mbeɛd ad d-iruḥ, ad d-yawi le bon-ines, ad d-yini nekkini ɛawneɣ-d la JSK, bɣiɣ anda qqlen yidrimen-iw i s-id-ɛawneɣ, yenna-ak bac ad ẓren belli idrimen-akini ur ttruḥun ara kan akka, ṣerf-iten à gauche à droite, ilaq ad ruḥen ɣer wemkan-nsen. Yessefhem-d diɣenni amek d acu d iɛekkiren i yellan gar la SPA JSK akked le CSA, yenna-ak llan kra iɛekkiren, umbeɛd ad d-nuɣal, yella amezwaru i d-yessawalen waqila, ad nẓer anwa i d-yessawalen. Allô, allô. A Dda Mu. Azul, lɛeslama, aniwa? Azul fell-ak, d Saɛid, Saɛid Saɛidni. Saɛid, Saɛid, lɛeslama-k a Saɛid. A Saɛid, ad ken-id-sfehmeɣ, imi ara wen-id-qqareɣ aniwa. Acuɣef? Parce que llan wid ur ẓran ara anwa i d-yessawalen. Ilaq ad ẓren anwa i d-yessawlen. Xas ẓriɣ aniwa nekkini, ama tessawleḍ kečč, ama d Takfarinas, ama d Naṣer. Bon, llan wid, bon, j'identifie complètement ayen-at. Donc, ilaq ad d-nini anwa i d-iheddren bac ad slen wiyiḍ, ad ẓren anwa i d-iheddren. Ma tfehmeḍ-iyi? Tfehmeḍ amek a Saɛid? Fehmeɣ, ouais. Voilà. Donc, Saɛid, ansa i d-tessawaleḍ a Saɛid? Saɛidni. Lɛeslama-k, di Ɛedni, dakini, rrif n Tizi Wezzu, tebɛideḍ ara. Anɛam? Irjen, voilà. Voilà, Irjen, Irjen. Ini-yi-d kan, a Saɛid, Irjen, yenna-yi-d yiwen à l'origine, d amkan anda znuzuyen irden zik. Zik akka tella. Umbeɛd yenna-ak Irjen, akken qqaren akkenni, umbeɛd llan wiyiḍ, surtout wid yettruḥun i tmura, daxel tmurt n Lezzayer, wid imi neqqar Aɛraben, d Imaziɣen am nekkni, yenna-ak, yettruḥ, ttfeẓẓen iles-nsen, am yeqqel qqaren-as irden. Irden. Exactement, c'est une histoire taqdimt. Voilà. C'est ancien. Amek, d acu ara d-tawiḍ ass-agi a Saɛid, d acu ara d-tawiḍ? I tura le débat-agi ɣef la JSK, ad nkemmel kan, ala. Anɛam? Nniɣ-ak le débat ɣef la JSK, c'est ça. Le débat ɣef la JSK, ur ẓriɣ ma twalaḍ l'émission-nni xedmen i Berbère Télévision iḍelli. Walaɣ-tt, xas ur lliɣ d axeddam, umbeɛd ɛawdeɣ-as, walaɣ-tt irkelli. Il y a des points dinna lhat, il y a des points wanda akka. Voilà. Xas mačči d nekk ara d-yini kan akka, mais c'est juste kan, c'est un avis. Oui, oui. D acu i k-iɛeǧben? Ad nebdu deg wayen k-iɛeǧben. Yella acu iɛeǧben, bon, aṭas n lecɣal, tfehmeḍ amek? Mačči d yiwet ad tt-id-tiniḍ, parce que déjà, puisque nelḥeq-d la deuxième place, la Ligue des Champions, c'est déjà, am akken yiwen, acu ad ternuḍ s nnig wannect-agi? D ṣṣeḥ. Avec la situation de la JSK, mačči, aucun club yezmer ad résister afin de la JSK aseggas-agi. Vraiment. Oui, oui. Xaṭer-nni ad telḥeq la deuxième place. Avec annect-nni les problèmes, annect-nni uguren, annect-nni déjà, ça veut dire c'est un grand club. Absolument. Oui. Tfehmeḍ amek? Ukud les dirigeants, c'est des dirigeants, ẓran d acu d-qqaren, ẓran xas akka des fois yella wanda ɣelṭen ula d nutni steɛṛfen. Mačči d, amek i s-qqaren, mačči d lmalaykat, ẓran belli steɛṛfen, yella wanda ɣelṭen. C'est des dirigeants quand même, sɛan lqima, sɛan, ẓran acu heddren, ẓran d acu xeddmen. Bon. Ma yella d taqsiṭ-nni, nekkini walaɣ belli l'affaire-agi n Dumas, ma d abbi ad yeqqim la JSK, tfehmeḍ? Oui, oui. Nni la stabilité telha mliḥ, surtout di le staff technique. Oui, oui. Parce que tura Dumas ma yekcem di le recrutement, yekcem deg wayen, ça veut dire il connaît la maison, il connaît déjà les supporters, bɣan-t. Absolument. Tfehmeḍ? Yernu d lɛali-t, lɛali-t, d approché, mbeɛd en tant que journaliste, akkagi, c'est quelqu'un, il est méthodique, il est respectueux, il a un caractère, c'est une personnalité, hein. Nekkini, je lance un appel à la direction de la JSK, à la tête Chérif Mellal. Ma d abbi ad t-ǧǧen i wakken ad xaṭer argaz-agi-nni. C'est vrai que d-nini belli Kamal, il faut exiger kan akka, mais yelha, parce que xaṭer c'est un type yeɣran, ixeddem, yesɛa daxel uqerruy-is, tu vois. Absolument. Bɣa la stabilité. A Saɛid, teẓriḍ d acu i ugadeɣ? Teẓriḍ d acu i ugadeɣ? Ugadeɣ mi ara tlaci la JSK, ad nnaɣent fell-as les équipes nniḍen. Voilà, tu vois, wa tura amek zemreɣ ad ḥellel. Umbeɛd, umbeɛd ad t-id-nsemlil, ad nberru i wallen-nneɣ zdat-s. Wa tura amek, des fois, tḍerra-yaneɣ akka, plusieurs joueurs akka, tḍerra-yaneɣ, lâché, umbeɛd ad récupérer dans les équipes, umbeɛd ad naf netta i yettmerkayen. Ẓriɣ ad k-id-iniɣ, yiwen ubrid nniɣ-t-id d'ailleurs, nniɣ-as aḥeqq Rebbi, amer ẓran, amer ssinen Franck Dumas akini, peut-être l'équipe nationale algérienne, wellah, yezmer lḥal ad t-id-awin. Exactement, nekkni la JSK nesṭunti, newwi-t-id, yuɣal réussi la JSK, nekkni ad s-nserreḥ tura, wellah lɛaḍim, aḥeqq Rebbi ad yafeg. Wellah ma ad yezmer akken ad iserreḥ ass-agi-nni, azekka-nni ad ɣlin fell-as. Ah oui, oui, ah oui. Non, c'est vraiment, ce serait dommage, hein. Yettban, c'est vrai que netta, la saison-agi iɛeddan, ur yebɣi ara ad yečč ḍerru ucewwar. Yesleɛb-iten irkulli. Sɛan akk daxel uḍar-nsen les matchs. Tu vois? Ur yezmir ara kra yiwen tura, ajwar fulani ur yelhi ara, yesɛedda-ten akk. Ça veut dire netta yeẓra ayɣer ixdem akkenni. C'est vrai que nekkni c'est un club nettexige, les supporters nḥemmel toujours la JSK tani usawen. Mais la ɣaleb, ilaq ad nɛeddi akka gini. Absolument. Donc, a Saɛid, ttruḥuɣ i conférence de presse, nesteqsay-as acḥal d abrid. Abrid amezwaru yettwali les joueurs akini, yettwali-ten am arrac imecṭaḥ, am arraw-is. D'ailleurs, poser-as la question, nniɣ-as, il y a un peu de paternalisme fell-asen, parce que yettdafaɛ-iten-id. Voilà. Xas xeṣren, ad ten-id-yuqem, yettwali-ten comme des gamins, yeɛni, akken d-nniɣ ṣṣeḥ. Akken d-yenna la dernière fois. Mais akken iḥemmel-iten, iḥemmel-iten, c'est-à-dire, yettdafaɛ-iten. Mais à la fin-nni, à la fin-nni, yenna-ak tura, il commence à devenir adulte. Donc, il attend un petit peu de leur part de réagir. Voilà. Ayɣer, yeɛni, ad as-nserreḥ i l'entraîneur am wagi, pourquoi? Yexdem, il a donné satisfaction en deuxième des championnats, avec un point, enfin, l'USMA, amek i iruḥ championnat, fehmen-aɣ deg wawal-agi. Il a travaillé, il a donné la JSK. Ça veut dire, facile yeqqim. Nekkni la stabilité nebɣa-tt. Absolument. La stabilité telha di staff technique, ma d joueur, ma d toujours l'entraîneur, d win i yeqqimen, ad faqen belli il y a une stabilité di club-agi. Tu vois? Absolument. Oui, oui. Tlaq la stabilité. Ma d la, anwa ara iruḥen, anwa ara yeqqimen, quand même, il y a des joueurs, quand même, i d-nna kan, c'est vrai, supporters nḥemmel JSK. Il y a des joueurs ur sɛin ara amkan-nsen la JSK. Tu vois, ṭṭfen kan la place actuellement. Sɛiɣ waḥed trois joueurs maximum, quatre joueurs, sɛan ara amkan-nsen la JSK actuellement. Ah oui, hein. Eh ben oui, parce que ma teṭṭfeḍ keččini tura, feḥmen, nedder ismawen, pour ne pas blesser les joueurs, la direction ẓran. Il y a des joueurs, Dda Muḥend, ur d-fkan ara la JSK ayen akken nerǧa deg-sen, tu vois. Oui. Et nekkni, ur nesɛi ara lweqt i ccɣel-nni. Nekkni, on a besoin des joueurs de qualité, des joueurs de taille. Xas mecṭuḥ. Xas mecṭuḥ, l'essentiel que ma t-id-tkecmeḍ, ad d-yefk ciṭuḥ. Il y a des, nesɛa des joueurs tura, wallah, ma mérité ad ṭṭfen la JSK. Meɛna ma ɣaleb tura akka. C'est la direction ay iwalin. Absolument. Nenna-d kan ṛṛay-nneɣ kan d-nenna. Tanemmirt-ik, merci a Saɛid, balak llan wid ara d-yessiwlen. Kemmel awal-ik, ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ kra. Eh ben, tanemmirt. Yakk la famille, yakk la famille n la JSK en général. Eh ben, ṣaḥa lɛid-ik, u yak keččini, ṣaḥa Remḍan. Ce journaliste, tout le monde. Tanemmirt-ik. Merci a Saɛid. Merci. Tanemmirt-ik, Saɛid. Donc, iɛedda-nni, d akini, Irǧen, rrif n ubrid n Larebɛa n At Yiraten, ɛedda-nni tettwassen, c'est connu. Donc, voilà, nettkemmil di srid-nneɣ. Ad uɣaleɣ kan, balak, ɣer wid imahat ara d-yuɣalen, qui ont donné satisfaction. Di le débat, yenna-d Crif Mellal belli Belɣerbi, bien sûr, ad yeqqim ladɣa imi d-iban les dernières rencontres akked la JSK, ibeddel iman-is mliḥ, yexdem, yeqdec, yebda yettbin-d lɛeb-is. U diɣenni yenna-d belli Buxencuc ad d-yuɣal, nuḥwaǧ-it, c'est un international, diɣenni ad yekki surtout i temliliyin n Tefriqt, anda ad t-neḥwiǧ, il a un gabarit, c'est un joueur, c'est un athlète, donc yenna-yak c'est de très bons joueurs, i sin, am Belɣerbi, am Buxacuc, donc amkan-nsen garanti di la JSK, di la saison akini i d-itteddun. Yenna-yak yezmer lḥal ad d-awin Ben Saha u dɣa Ben Xlifa, ad d-aɣen le contrat-ines ma yella wamek, mulac, balak ad iprolongi, yenna-yak uḥwaǧen-t ula d netta. Donc di le débat-yakini, ad nehdur kan akka à gauche à droite, Ɛibud Milud yerra-d tajmilt meqqren i tkebbanit l'ONIEM, yenna-yak tɛawen la JSK i teswiɛt-nni i tettuḥwaǧ, i tesɛa ttawil, tɛawen la JSK, 15 lesna i la tettɛawan la JSK, d tin umi qqaren la Jumbo Jet, yenna-yak il ne faut pas qu'on soit ingrat envers l'entreprise akini, axaṭer ussan akini elle est en difficulté, xas ur d-tefki ara idrimen, yenna-yak nekkni nuḥwaǧ-itt, tettiki-d yid-neɣ. Yenna-d, d'ailleurs, yenna-d imḍebber amezwaru n l'ONIEM, yenna-yak iḥemmel la JSK, yenna-yak nekkini, s'il faut ad ruḥeɣ ɣer la banque ad d-awiɣ idrimen bac ad ɛiwneɣ la JSK, s'il faut le faire, je vais le faire, c'est tout à son honneur. Hedren-d, Crif Mellal yenna-d belli yezmer lḥal ttheggin bac ad d-ssalin un comité neɣ une association, les amis de la JSK, anda ad yili, c'est un café restaurant di Paris, anda, di Fransa. Bon, anwa amkan ma ur t-id-yenni ara, ça va permettre, c'est un cercle n la JSK di Paris, anda zemren ad ttemlilen les supporters n JSK dinna di Fransa, ad ttruḥun aux nouvelles, en même temps ad ɛiwnen ayen ilaq ad ɛiwnen, ad bedden deg wemkan. Voilà, bdiɣ niqal heddreɣ-awen-id ɣef l'ouverture du capital, yessefhem-d akk le chemin ilaqen pour ouvrir le capital, yessefhem-it-id Ɛibud, yenna-d belli c'est un chemin compliqué, c'est un chemin compliqué parce que amek i d-lulent les équipes professionnelles i Lezzayer, lulent-d dans des conditions un peu spéciales, donc tura ǧǧant-d later ar zdat. Donc d wakini, nenna-d, yewwi-d Crif Mellal neɣ Ɛibud, yewwi-d ɣef le préparateur physique, yenna-yak ma ad iruḥ, yenna-yak nekkni tura ma iruḥ, nekkni on a toujours un plan B pour ça. Ayen i t-id-yegzem Crif Mellal, Saɛid Belkalem, yenna-yak c'est terminé, ur d-yettuɣal ara la JSK. Voilà, yegzem-it Crif Mellal, yenna-yak ur d-yettuɣal ara. Am netta, am Ben Ɛelǧiya, ulac tuɣalin ɣer la JSK, l'affaire est close, akken qqaren. Voilà. Hedren-d, wwin-d awal ɣef Jean-Yves Chay iɛeddan déjà di la JSK, yenna-yak belli Jean-Yves Chay ad yili, c'est un conseiller technique, c'est un conseiller technique di la JSK. Donc voilà, amek ara yili ddur-ines. D acu nniḍen, yenna-yak, wwin-d awal ɣef Fergani. Fergani, amek tamsalt n Fergani, ma ad yeqqim d imḍebber n l'académie neɣ ala, yenna-yak Fergani ur d-jawben ara, il y a un peu un silence fell-as, imi jawben d'une autre manière, jebden taqsiṭ-nni anda Fergani, Ɛli Fergani, yevvuṭi le bilan moral et financier n terbaɛt n Zetchi, la FAF, yenna-yak Crif Mellal imi t-id-mlaleɣ, nniɣ-as amek akka tvuṭiḍ ɣef wid i s-id-ixeddmen lmacakil, yenna-yas vuṭiɣ, mačči ur vuṭiɣ ara, yenna-yas vuṭiɣ contre Rawrawa. D ayen i t-id-ḍsan akkit dinna, deg wemkan. Ma d Ɛibud yeḥka-d taqsiṭ autrement, yenna-yak, yenna-yi, ur vuṭiɣ ara s yisem-iw, vuṭiɣ s yisem l'association des anciens internationaux, waqila, des anciens de l'équipe nationale, donc mačči ɣef yisem-is i ivuṭi. Yenna-yas ihi ma tvuṭiḍ keččini akken i vuṭin akk fell-as akkenni, c'est encore, voilà, c'est encore problématique. Voilà, d takini i d-wwin akka, grosso modo, wwin-d awal ɣef Ɛeṭṭal. Ɛeṭṭal yenna-yak Crif Mellal ikellef yiwen n bugaṭu di Fransa bac ad d-yawi tadrimt ilaqen, qui revient à la JSK pour sa formation, dakini, yenna-yak ikellef-it ad d-yawi ama di Fransa, ama anda nniḍen, ladɣa di l'Espagne waqila. Donc yenna-yak ikellef-it ɣef waya. Wwin-d awal ɣef Dahlal, c'est un très bon joueur, ḥader ad asen-iruḥ i la JSK. Nekk ad t-id-iniɣ, yeɛni, il y a du résultat. Yenna-yak ḥaren ɣer le contrat, yenna-yak tura ma yestenya le MCA, ba, yestenya le MCA ixeyyeṛ. Yenna-yak ma d nekkni nhegga-yas-id le contrat bac ad yelɛeb di la JSK, ad yeqqim di la JSK, ad t-nerr professionnel, bien sûr, ar zdat, ncallah ad yerbeḥ. Ncallah nekkni nettmenni Dahlal ad yeqqim i la JSK, u ad yili yitri-ines di la JSK. D waki i d-wwin akkit, donc, ass-akini, wwin-t-id di la conférence débat-yakini i d-yellan di Lpari, di BRTV, BRTV i tt-id-ineḍmen, i tt-id-yurganizin, ikkan-d waḥed n 300 lɛebad i d-yerzan akken i nwala, qwan lɣaci i d-yerzan ar dinna, posen des questions, aṭas i d-iposin, aṭas des questions nniḍen i d-posin, mačči d yiwet ara d-nsynthétiser dakken, newwi-d kan une synthèse, tzemrem ad terzum ɣer la chaîne web n Berbère Télévision, ad d-tafem dinna la vidéo, umbeɛd ad tuqem d yiwet la vidéo tɛedda 2 swayeɛ, 2 swayeɛ d nnefs, neɣ akk tewweḍ 3 swayeɛ, ẓriɣ kan tɛedda 2 swayeɛ u 15 dqayeq waqila. Donc, d wakini, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayagi akk i d-newwi, asawaḍ ɣur-wen. Azul a Takfarinas. Lɛeslama. Lɛeslama. Ça va? Ça va, keččini, isem fell-ak? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? En forme akkit? Ah, sawel, sawel. Aql-ak berra waqila ass-akini. Aql-ak berra. Aql-ak di tkeṛṛust ass-aki. Lḥal xedmeɣ, lḥal xedmeɣ, mi atan sliɣ-d, ḥebseɣ ad k-d-sawleɣ. Eh, bah, très bien. Amek, ça va akkit? Ah, ça va, parce que, voilà, justement, voilà, la conférence i yexdem débat Crif Mellal akked Monsieur Aboud. Oui, oui. Ah bah, quand même, en bonne voie. C'est, oui, c'est, oui, normalement, ça va se faire. Tranquille. Très bien. Ah bon, ils ont bien expliqué, hedren-d, sfehmen taswiɛt, amek llan les projets, tout ça. Mais je pense que l'année prochaine, on va faire mal. Ouais, hein. Ad d-yawi kan am rṣaṣ, ilaq ad d-yawi les joueurs am rṣaṣ. D ṣṣeḥ, ilaq ad d-yawi kra n les joueurs lɛali. Oui. Lɛali, la Ligue des Champions. Après, ma bɣan ad aɣen les matchs, neɣ ad awen les arbitres contre nous, dinna d ṛṛay nekkni après. Ma sɛan les joueurs, c'est des bons joueurs. Absolument. Ad leɛben la Ligue des Champions, plus le championnat, la coupe, après dayen. Am zik. Oui, absolument. Parce que quand même, cette année truḥ, parce que truḥ, mais l'année prochaine, normalement, avec des bons joueurs, la discipline, on va faire mal. Oui. D acu i k-iɛeǧben mliḥ deg wayen i d-rran? Anda? I la conférence de presse-nni, d acu i k-iɛeǧben le plus? Non, parce que quand même, il y avait des projets, atan la se préparer même l'école, ma xedmen le centre de formation-nni, ad xedmen, comme, ad ten-sseɣren quand même cwiya la discipline, cwiṭ taqbaylit, quand même, c'est intéressant. Ouais. Voilà, ils ont des projets quand même. Ini-d Monsieur Ɛibud, ini-k yiwen n wawal quand même, ta ṣṣeḥḥa. Ini-k axeddaɛ ur ken-nxeddeɛ ara. Fket-aɣ laman, axeddaɛ ur ken-nxeddeɛ ara. Ma d ayen, nezmer ad neɣleḍ, nezmer ad ɣelḍen, nezmer ad sxeṣren, mais lexdiɛ ur xeddɛen ara. Et c'est ça qui compte. Akka i d-yenna Monsieur Ɛibud. Alors, je pense que quand même, ils sont disciplinés. Alors, justement, f Yuba Qasi, ad t-id-rren parce que smaḥen-as. Quand même, c'est un jeune, ilaq ad s-semḥen, c'est un enfant du club. Oui. Hḍeṛ-d ɣef uqcic-nni daɣen, bɣan ad istenyi Lmuludya. Normalement, ilaq ad ḥerṣen deg uxxam-nsen, xaṭer ḥerṣen waqila, ce qui paraît, ad istenyi Lmuludya. Et je pense que ilaq ad ǧǧen, ad ǧǧen ssawil, ssawil, parce qu'on nlɛeb akk ballon, ça commence à marcher. Absolument. Parce que même ma kecmen tura, ils vont le griller. Vraiment, d amuɛ. Absolument. Alors, ilaq ad iruḥ ssawil, ssawil, déjà, nnan-ak, bɣan ad s-xedmen un contrat professionnel di Fransa, ad préparer Fransa, normalement. Absolument. Il y a quatre joueurs espoirs, déjà. Akka i t-id-yenna, absolument, oui. Alors, je pense que xemmet, ilaq ad sfehmen, ad s-inin, a weddi, ad yeqqim à la JSK, c'est mieux. Absolument. Akken ad iprogresi, ad iprogresi, ssawil, ssawil. Absolument. Parce que quand même, l'entraîneur-nni, quand même, ixeddem ɣef la formation, yessen amek, il veut pas griller les joueurs. Lukan i t-id-kecmen ussan-nni ineggura-nni, azul, griller, là. Semḥ-iyi kan a Takfarinas. Wid d-sawalen. Ṣber-iyi kan dqiqa, aql-aɣ en communication, ad uɣaleɣ ar ɣur-k. D'accord, d'accord. Yerbeḥ tafeḍ. Qqim kan akken ma tebɣiḍ, neɣ ma tebɣiḍ ɛawed-d mbeɛd. Kemmel awal-ik, Takfarinas. Kemmel awal-ik. Kemmel awal-ik, kemmel. Après, juste, ur ttɛeṭṭileɣ ara, kini aql-i déjà deg ubrid, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ay ḥebseɣ, mais ur ttɛeṭṭileɣ ara. I tenniḍ, voilà, ilaq aqcic-nni, nnan-d c'est un bon joueur. Ilaq ad ǧǧen, quand même, ilaq ils vont le conseiller, ad ǧǧen tranquille, ad yeqqim à la JSK, ad truḥ ar Lmuludya. D awal-iw, d ṛṛay-iw. Ouais, ouais. Et ssawil, ssawil, ad yaf iman-is. Parce que xaṭer la carrière, ilaq ad ijerr la carrière s ssawil-is. Ilaq ad t-rren direct, ils vont le griller. Fehmeḍ-iyi? I winat Franck Dumas, d acu i twalaḍ? Ya waqila, ccek balak. Tura, nekkni, on veut pour la stabilité. Mais tura mi yebɣa ad iruḥ, atan ilaq ad yexdem ciṭuḥ chantage, yerna nekkini akken walaɣ, nekkini, c'est vrai que tura on va jouer l'Afrique, on va avoir des joueurs quand même de, parce qu'il faut le dire qu'il a fait des erreurs quand même avec des matchs qu'on a perdus, on a des points d'avance, c'est chaud. Mais akken walaɣ nekkini tura, normalement, ilaq, d ṛṛay-iw kan, tura ma s uzekka fkan-as des objectifs, il va les accepter. Ad t-ǧǧen ad yexdem, ulac, il faut qu'on cherche un entraîneur qui connaît l'Afrique, qui connaît le championnat, tout ça, parce que je pense, j'ai vu, ils ont proposé, ils ont un plan B, waqila. Oui, oui. Ils ont prévu, balak ad Alors, je pense qu'on est pour la stabilité, c'est pour la stabilité. Et ma d ayen kan i yezmer, parce que je vois normalement cet entraîneur, d ṛṛay-iw, ɛla kulli ḥal. C'est pour la formation. Il est pour la formation, Absolument. Alors, je sais pas s'il est bon pour, je sais pas. Pour l'instant, pour la compétition. On va voir qu'est-ce qu'il va donner. Ouais, ouais. On va voir. Balak la compétition, c'est un peu, absolument. Mais il est bon pour la formation, pas pour la compétition. Oui, parce qu'il faut un entraîneur pour la Ligue des Champions, pour le tout, parce que, voilà, ẓriɣ d ṛṛay-iw, c'est mon point de vue. Il est pas fort pour la Coupe d'Afrique, parce qu'on a besoin de quelqu'un sur le terrain. Amine de proposer normalement, oui, parce que la Coupe, quand même, la Coupe d'Afrique, il est capable de faire quelque chose. Absolument. Normalement, hein, voilà, hein. D ṛṛay-iw, bon, mais c'est vrai qu'on est pour la stabilité parce que ça fait longtemps la JSK est stable. Ouais. Alors, akka. Tura, iwɛer leḥsab-is a Dda Muḥ. Ah oui. C'est bon. Mais nous, on cherche le bien pour la JSK. Absolument. Eh ben, merci. D'accord, Dda Muḥ, merci beaucoup. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa lɛid-ik. Voilà. Ṣaḥa lɛid-ik. Lɛid-ik, ṣaḥa lɛid-ik. Voilà, inchallah. D'accord. Tanemmirt-ik a Takfarinas, Allah yessahel. Merci beaucoup. Allez, ṣaḥit. Aya, bslama. Ah, bslama. Takfarinas, donc, i ɣ-d-isawlen di Lkanada, yella wi ɣ-d-isawlen uqbel s ttawil dakini, mais atan yekkupi, désolé, tekkupi. Tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, 07 72 30 88 88, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal. Aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu, yella ttheggiɣ bac ad d-awiɣ kra n yisallen nniḍen, neɣ kra n yiɣeblan. Yella yiwen uɣbel, bɣiɣ ad d-awiɣ awal fell-as. D yiwen ubrid, la rocade akini, tamdint n Tizi Uzzu, yefsed aṭas la montée-nni, imi ara d-taliḍ deg ubrid yettawin ar Draɛ Lmizan, ar tama-yin akkit, awen-d-sekreɣ tteswira, imi ahat ad tt-id-twalim. Donc, yefsed bezzaf, ilaq uqbel ad d-ḍrun les accidents, ladɣa deg yiḍ, ladɣa deg yiḍ ma llan les accidents deg ubrid akini, twalam nnqes n ubrid yexṣer, yeɛni d tasawent, umbeɛd ikumyan ttaṭṭafen amkan-ina, imi ara d-ttalin, c'est un vrai problème, c'est un vrai problème, ça risque à tout moment, ça risque à tout moment ad d-yeḍru un accident deg ubrid akini, amer d lebɣi ad xedmen s lɛejlan ubrid akini, yexṣer, muqlet kan acḥal yexṣer, yeqqel am lwad, ilaq s lɛejlan ad yettwaxdem ubrid akini. Nebɣa ad nehder fell-as, nerza deg ubrid-nneɣ bac ad nawi ttṣawer n le stade, le stade akka tettwalim, le stade n Buxalfa, i tbennu yiwet tkebbanit dinna. Nerza dinna, nebɣa ad nqerreb, ad d-nawi tteswira, iqerreb cwiya ar zdat, ugin-aɣ iɛessasen, iɛessasen weɛren, iɛessasen xedmen ṛṛay-nsen deg-neɣ. Meɛna, malgré ça, nufa-d ttawil amek ara d-nawi ttṣawer nniḍen, akka tent-id-newwi, newwi-tent-id di l'autoroute, akken tent-id-newwi sennig l'autoroute, akka am tteswira-yakini, ur ẓriɣ ara, akka am takini, tella ta, tella ta, tella sennig n ubrid, seddaw n ubrid, twalam amek i d-neṭṭef tteswira-yakini, magnifique, ad wen-tt-id-npartaji di le site toutizi.com, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad tt-id-tawim, ad tt-tpartajim, yecbeḥ mliḥ, mebɛid, yettbin-d le stade, yettbin tura, yettbin-d imekwan, ansi ara ttɛeddayen, anda akkit, malheureusement, atan tettruḥu-yaɣ l'image, mi ad nesɛedday les images, ur neẓri acu ɣef akkagi ttruḥunt, tettruḥ la vision n l'image, tettruḥ, ur neẓri acu ɣef, chaque fois, umbeɛd iḍerru-yaɣ-d un problème technique axir, donc axir ur ttɛeṭṭileɣ ara. Voilà, twalam-d l'image n le stade ar wanda yewweḍ tura, ça va, yuẓ ar zdat, mazal bien sûr daxel, umbeɛd ad d-nawi fell-as, on va demander à un directeur de la jeunesse ma yesmeḥ-aɣ ad nruḥ ad d-nawi un reportage vidéo deg umkan, ad s-neṭleb ussan-akini, j'espère ad aɣ-iserreḥ bac ad awen-id-nawi reportage deg umkan, donc ɣef le stade-akini. Ihi tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, attan 19h08, nezmer ad neṭṭef akkagi alamma d 7 u nus, balak kter, ma teqwam tebɣam ad d-tawim awal, nezmer ad neṣber kter n wayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Sya ar yimir, sya ad d-isiwel wabɛaḍ deg-wen, imahat ad d-nesɛeddi kra n lmusiqa. Lmusiqa, u diɣenni ad d-twalim tamdint n Tizi Uzzu, akka yecbeḥ, muqlet kan acḥal tecbeḥ. Sya ad d-tsiwlem, imi ahat ad d-nawi ɣef yiwen le tournoi yewwin isem Sid Ɛli Ḥamutan akked Ḥemmu Maxux. Donc, yella-d le tournoi-agi, ur nesli ara yes am ifuk. Ur leḥḥun ara mliḥ la communication, tleḥḥu ara mliḥ deg temdint n Tizi Uzzu. Am ifuk, dɣa nwala d'ailleurs uqwan ara lɣaci i d-yerzan di la tribune, la salle-nni omnisport yettabaɛen le stade 1er novembre. Donc, yella-d yiwen usmekti, donc, Sid Ɛli Ḥamutan akked Ḥemmu Maxux, u d tagnit anda i d-wwin les témoignages, nextar ad wen-id-nesɛeddi, donc c'est un tournoi de football, nextar ad wen-id-nesɛeddi imahat ttṣawra-kini, u ad wen-id-nesɛeddi le témoignage n Racid Ḥamutan, d yiwen uneɣmas tessnem acḥal d abrid i d-yekka yid-neɣ dakini, newwi-d le sonore-ines, nenna-yas imahat ad awen-t-id-nesɛeddi, ad s-id-teslem d acu i d-yenna Racid Ḥamutan ɣef temlilit-akini, donc, i d-yellan, neɣ le tournoi-akini, ad s-id-nsel i Racid Ḥamutan ɣef le tournoi-akini, diɣen tajmilt yuɣalen i Ɛli Ḥamutan, bla ccek yettili-yas, il porte le même nom, donc, voilà, ad s-id-nsel i Racid Ḥamutan. Allah yarḥmu, paix à son âme, a été toujours quelqu'un qui a toujours aimé être au service des autres. Il avait une qualité, c'était d'être au service des autres. Sa passion, c'était le sport, mais aussi sa seconde passion, c'était aussi les élèves, puisqu'il était adjoint d'éducation. Il aimait passionnément son travail. Donc, aujourd'hui, que sa cité lui rende, où il est né, où il a toujours grandi, où il a toujours vécu, contrairement même à ses frères qui ont quitté un peu le nid familial, lui, il est resté. Et je crois que c'est tout à l'honneur de ce comité de la Cité des Genêts qui a rendu un hommage à Sidi Ali Nna, mais aussi à un autre de la cité, c'est Makhoukh. Mais je dirais à propos de Sidi Ali, c'est qu'il est parti trop tôt. C'est qu'il nous a quittés à un moment où on s'attendait le moins. Parce que la veille, déjà, il était dans une fête avec son dynamisme, il a toujours contribué, il a, voilà. Mais aussi, Sidi Ali était aussi un sportif. Il était très sportif, il avait deux passions, le basket et le hand. Et donc, c'est quelqu'un qui aujourd'hui, un tel hommage, il le mérite amplement. Il le mérite amplement parce que c'est lui rendre un peu service aussi. C'est lui rendre hommage. pour tout le travail qu'il faisait. Nous aurions aimé qu'il soit encore là parmi nous, parce qu'il aurait pu rendre encore davantage de services, beaucoup de services à autrui. Mais malheureusement, bah, c'est la destinée. Il est rappelé par son créateur. Et je crois qu'il a été un exemple pour tout le monde, notamment tous les élèves qu'il a côtoyés. Il était choyé, il était aimé par les élèves, ses collègues aussi. Mais bon, c'est un peu ça la vie. Et j'espère que ça devienne un tournoi traditionnel. Pas uniquement aujourd'hui, que ce soit l'année prochaine aussi, d'autres années, à l'effet de perpétuer une mémoire, mais aussi de perpétuer une œuvre. Parce que Sid Ali, c'est quelqu'un qui a consacré une partie de sa vie au sport, à son quartier. À son quartier, au sport, aux enfants, surtout aux enfants. Donc, il était au service. Disons qu'il ne rechignait pas devant une action, pour peu que tu le sollicites. Pour peu, quel que soit, enfin, pour peu que vous le sollicitiez, il ne rechignait jamais. Il disait, il savait jamais pas dire non. Il savait pas. Malgré ça, malgré un peu sa maladie, il était un petit peu malade, mais malgré cela, il se dévouait. Il était d'une dévotion terrible pour tout ce qu'il faisait, pour ses amis, pour sa famille, pour ses frères, pour ses sœurs. Voilà, donc, voilà. Même au niveau de sa vie professionnelle au CEM. Oui, je dis au CEM, il était, moi je vous dis, c'est qu'il était aimé de tous les élèves, de tous les élèves, ils le considéraient, c'était pour un, d'ailleurs, il est même le modèle d'adjoint d'éducation. Pourquoi je dis ça ? Pour la simple et bonne raison, c'est que si les autres adjoints d'éducation, et qu'ils m'excusent, ils font un peu dans le, ils essaient de fuir leur travail. Pourvu que là, lui, toutes les permanences, il les assurait, il donnait des cours supplémentaires, soit en français, soit en arabe, soit en culture générale. Il était là, quand il assurait sa permanence, il l'a assuré. Donc, il se donnait. C'est pas quelqu'un qui trichait. Il ne savait pas tricher. Voilà, pour ainsi dire, il ne savait pas tricher. Même si parfois il a vécu des déceptions de ce côté-là. Parce que parfois, l'ingratitude, les gens ne lui rendent pas bien. Mais malgré ça, il encaissait, mais ça l'empêchait pas de revenir le lendemain pour faire la même chose. Donc, ça a été, vous pouvez poser un peu la question aujourd'hui, c'est des universitaires, c'est des profs. Il y a ces anciens élèves, ils sont aujourd'hui professeurs émérites en médecine. Vous pouvez leur poser la question, qu'est-ce que vous pensez de Sid Ali Ahmouten ? Ils vous diront que du bien. Parce qu'il était quelqu'un, encore une fois, il était correct avec tout le monde. Voilà ce que j'ai à dire. Merci. Voilà, d awal i d-yewwi Mass Racid Ḥamutan, d aneɣmas dagi i Tizi Uzzu, yewwi-d ilmend n l'hommage i rran i Sid Ɛli Ḥamutan akked Ḥemmu Maxux, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, voilà, nenna-yas ula d nekkni ad d-nawi awal fell-as, imi ayakini akkit diɣen icudd akkit ar ileɛɛaben dagi n la JSK, akk le sport en général dagini. Donc, voilà, nenna-yas ad d-nawi awal fell-as. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, qrib ad nessiweḍ ar taggara n tedwilt-nneɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Aẓawan ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tawim ɣef la JSK d wayen diɣenni icudden dakini ɣer tmakt neɣ daki di temdint n Tizi Uzzu, kullec ɣlay ass-akini, kullec ɣlay dakini, ama d lqecc, ama d lmakla, ama d ayen nniḍen, kullec ɣlay. Leɛwacer, teẓram mi ara d-awḍen leɛwacer, les commerçants ssalayen mliḥ i leswami bac ad rebḥen, u diɣenni wid i sen-id-iznuzuyen sselɛa, ula d nutni, c'est une chaîne. C'est une chaîne, nekk ad rnuɣ, wayeḍ ad yernu, c'est une chaîne, tebda-d akken le producteur ad yessali ciṭuḥ, le grossiste ad yessali ciṭuḥ i Remḍan, neɣ di lɛid, umbeɛd le commerçant ad yessali, umbeɛd ad tali ɣef leǧwayeb, imawlan, wid yesɛan ttqabalen, ssawḍen ad ttqabalen, wid ur yesɛan ara, aḥlil, ad sen-d-yefk Rebbi, c'est très difficile d'affronter sswami i d-nwala dakini, ama d lqecc, ama d lmakla, nufa kullec ɣlay, acku ɣef akka i leɛwacer i yas ad d-tili ṛṛeḥma, ma yella normalement yettaɣ yiwen 30% zzyada ɣef wayen i d-yettawi, ama d lebɣi di Remḍan ad yettawi kan 10, 10%, mačči i Remḍan neɣ lexxer n Remḍan, di leɛwacer ad yessali ama d 50%, voire 100% ɣef leḥwayeǧ yeznuzuy. Ma d lebɣi, anda ara k-awin yedrimen? Tettwalim imdanen acḥal i kesben, acḥal i kesben deg idrimen, kesben deg idrimen, kesben d ayen ur ẓran ara. Les comptes-nsen ččuren, lameɛna ur sbennen ara yid-sen, ur sbennen ara, axaṭer ur ttxezziren ara gauche à droite, wama ad ɛiwnen iẓawaliyen, ad ɛiwnen ixeddamen, wid yesɛan ccarikat tikubbaniyin, ama d lebɣi ad xellṣen mliḥ ixeddamen-nsen, mačči awi kan ad trebḥeḍ keččini, ilaq axeddam-ik ad tessefraḥeḍ, u ad iḥemmel takebbanit-nni-inek, ad tuɣal am tkebbanit-ines, ad yettazzal fell-as, ad yennaɣ fell-as, yezmer ad yefk tarwiḥt-is fell-as. Ma yella ad tḥeqreḍ, ad tessenqaseḍ kan, ad tẓemmiḍ, ad tẓemmiḍ, ad tettakeḍ un petit salaire misérable, anda ara k-tawi? Idrimen-nni ad ten-id-teǧǧeḍ, ad ten-id-teǧǧeḍ, ger-iten i le compte bancaire, atna di lbanka, ils ne servent à rien, ma yella ur ten-tessexdmeḍ ara deg wayen lɛali. Amer d lebɣi ad tettfekkirem, kra n wid yesɛan ixeddamen, kra n wid yeznuzuyen, yesɛan cci, ilaq ad tfekkirem i wayakini, ilaq ad tfekkirem i lɣir-nwen, axaṭer ajmaɛ, ajmaɛ, taggara imi ad d-tegriḍ deg ubellaɛ. Voilà, ilaq ad tfehmem timsal-akini, i wid ur ttarran ara ddehn-nsen, lḥemdullah aṭas i yettarran ddehn-nsen, ttɛawanen, ttaken sya u sya, wid yettabaɛen ayen d-yenna ddin lislam, ttzekkin, ttaken diɣenni, ttṣeddiqen, voilà, donc, ama d lebɣi, imdanen akk ad sɛun ul-nsen ɣer lemɛawna n lɣir-nsen. D waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi, imi d lexxer n Remḍan. Ncallah d lɛid amerbuḥ fell-awen, fell-aneɣ. Remḍan iruḥ, ncallah ad aɣ-id-yaf qabel, akken ma nella, ad aɣ-id-yaf di lxir d lehna. Ttmenniɣ-awen lɛid irebḥen, lɛid amerbuḥ, ad ken-ǧǧeɣ balak ur d-yessawel ara wabɛaḍ akka ciṭuḥ, ad ken-ǧǧeɣ kan s wawalen akini ẓiden, umenni n lxir, akken ma tellam, akk wid i d-ittekkin yid-neɣ, i d-ittnezzihen tadwilt akini, i d-nettheggi kan akka, bac ad nehḍer akk gar-aneɣ, i newwet-d ad d-nini, kul yiwen anda d-yessawal, kul yiwen i weqt i d-ittekki, melmi tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, tekki-d, ma ur tebɣiḍ ara ad d-tekkiḍ, ur d-ttekki ara. Voilà, donc, d tadwilt, daymen ad d-nettawi isallen imeɛnen, isallen icudden ɣer tudert-nneɣ dagi di temdint n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel, akken diɣenni ad d-nettawi isallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar neɣ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la jeunesse sportive de Kabylie. Imi atan faki s ttṣawra-kini n stade n Buxalfa akked kra n lmusiqa, ma tebɣam ad d-tessiwlem, Aql-aɣ srid dakini, waqila truḥ l'image, truḥ l'image, truḥ l'image, donc maɛlic, ad nuɣal ɣer tteswira n Tizi Wezzu, neɣ ad nsiyi i tikkelt nniḍen ma d-tali l'image, tugi ad d-tali, tugi ad d-tali l'image n le stade n Tizi Wezzu, yeɛni ma ur tt-qbilen ara neɣ amek, ur neẓri ara. Voilà, donc asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tuqmem, ulac akk, ad wen-iniɣ kan ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi n temdint n Tizi Wezzu, ad d-nemlil azekka ma yebɣa Rebbi, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-agi. Aql-aken srid seg Tizi Wezzu ɣer l'émission Iswi JSK, ini-d ad d-iniɣ, micro ouvert, tzemrem ad d-tekkim s wuṭṭun 07 72 13 88 88, ɣef leqdic n JSK, ɣef tlufa n ddunit i ɣ-yeɛnan, tzemrem diɣenni ad tsellmem i lmend n Remḍan, d i lmend n lɛid i d-yewwḍen, asawaḍ ɣur-wen, ma tɛegzem, srewt-d i lmusiqa-yakini ḥlawen. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, mazal nettkemmil ad nernu akka ciṭuḥ, ma tebɣam ad tsiwlem, mulac, c'est terminé, ad nesɛeddi lmuziga taneggarut. Uqbel kan ad nemfaraq, bɣiɣ ad d-sellmeɣ plus spécialement ɣef kra n yeḥbiben n tedwilt, meɛna tineggura-yakini ur d-banen ara acḥal ayakini, ur neẓra acuɣef. Nettmenni-yasen lɛid tamerbuḥt. Wikini d Meḥmud di tama n Kanada, yettekki-d yid-neɣ acḥal d abrid, tineggura-yakini ur d-iban ara ṣṣut-is. Nettsellim fell-as, nettmenni ad yili di lxir d lehna. Nettsellim diɣen i Naṣer, Naṣer di Luxembourg. Tineggura-agi ur t-nettwali ara même pas i Top Chat, ɛni boycotti-yaɣ neɣ yezɛef fell-aneɣ, ur neẓri ara d acu. Ncallah ɣir lxir, ncallah il va bien. Balak iruḥ-d ar tmurt ad iɛegged, ma iruḥ-d ar daki, ncallah ad t-id-nemlil. Yella Ḥasan diɣenni di tama deg la Suisse, acḥal ay ur nwala ara, ur nsell ara ṣṣut-is, nettsellim fell-as, ula d netta. U nettsellim akkit, nettmenni-awen akkit lɛid amerbuḥ, wid i d-mazal-iten, ils sont fidèles, ssawalen-d, akka am Mexluf, akka am Takfarinas, nettmenni-awen akkit lɛid amerbuḥ, akken ma tellam, wid d-issawalen sya u sya, tanemmirt-nwen imi d-tettikim di tedwilt akkenni ara nkemmel, donc zemreɣ ad tt-kemmleɣ. Tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ ihi s lmusiqa-yakini, ur nniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.